Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass lḥedd, 28 mayu 2023, akken ad d-nawi kra isallen i d-nḥawec, ma tebɣam ad ten-id-teslem, bien sûr. Surfet-iyi. Akka d-twalim di ltitre dakini, ad d-nawi ɣef le renforcement i texdem terbaɛt n la JSK, staff médical-ines, imi d-tewwi amejjay aqdim, ajdid aqdim, i d-terna ɣer wid yellan yakan iqeddcen di temsalt, donc la santé, deg yimyuraren n la JSK. Ad d-nawi diɣenni ɣef lxuf i izemren ad d-yili, ladɣa ɣer usleɣmay Buzidi, yeɛnan surtout les joueurs ara yuraren, imyuraren n wass ara d-yekkin i temlilit i d-itteddun gar terbaɛt n la JSK akked l'Entente n Sṭif, akken teẓram, ass n 31 mayu-yakini. Ad d-nawi diɣenni ɣef rrbeḥ i d-terbeḥ terbaɛt l'USMA di Dar Ssalam, di la Tanzanie, pratiquement l'USMA tetteddu ad tawi taqbuct n la CAF. Ad d-nawi akkit ɣef wayakini. D acu kan, uqbel aya, ad d-nezwir imahat s yir asali-yakini iḥeznen, tewwḍen yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen unaẓur meɛrufen. Surfet-iyi. Surfet-iyi dqiqa, ad d-uɣaleɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, qqimet-d akka yid-neɣ dqiqa kan. Ihi, akka wen-nniɣ, surfet-iyi, imi d-bdiɣ l'émission, ttusuɣ-d, yekcem-iyi kra ar dakini. Désolé. Donc, yewweḍ leɛfu Rebbi unaẓur Karim Tizwayer, di leɛmer-is 60 iseggasen, ad t-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. D yiwen unaẓur iḥemmlen aṭas wid yettabaɛen ṣṣenf, le genre, le chant-ines, yeɛnan ladɣa ilmeẓyen. Wakini yekka-d diɣenni di les groupes, di les grands chanteurs iɛeddan dakini di tmurt-nneɣ, di tmurt n Leqbayel surtout. Ilul di 2 meɣres 1963 i Sidi Mḥemmed di Lezzayer tamaneɣt. D acu netta laṣel-is n Bni Ksila, di lwilaya n Bgayet, u diɣenni yettwassen belli iqerreb ar tala Tazart di Leqṣer. Ass-akini, aṭas n wid i s-yerran tajmilt, gar-asen Ɛellawa, Ayt Mangellat, Malika Dumran, Garbas, uya d akabar, le RCD, Ɛetman Meɛzuz, yewwi-d awal fell-as. Mazal tteffɣent-d akkagi, donc, les hommages i s-id-xedmen i Karim Tizwayer iḥemmlen. Xedmen-as yiwet n tejmilt, melmi, waḥed deg useggas n 2011 di Leqṣer, anda iban-d yuḍen déjà imir, d acu, ass-agi yewweḍ lajel-is, dayen, yewweḍ leɛfu Rebbi. Tessufeɣ-d d yelli-s d yiwen lmessage di la page Facebook-ines yewwin isem-is, anda i teṭleb belli, teṭṭalab belli tanḍelt-ines ad tili dans l'intimité, ɛla ḥsab akken i d-xedmen le texte-nni. Donc, ad d-nini ula d nekkni, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Ad nɛeddi tura, donc, ɣer terbaɛt n la JSK i yettheggin timlilit-ines akked d Sṭif. Ussan-akini aheggi yuɛer cwiya, ixaṭer yella ugeffur, yettezzi ugeffur dakini, tameddit-akini diɣen yewwet ugeffur, yettkemmil arma d azekka ṣṣbeḥ ɣef 6, ad ikemmel ugeffur dakini, di temdint n Tizi Wezzu, di lwilaya n Tizi Wezzu, xedmen-d am BMS yettucin akk i la zone akini, donc, ad yewwet ugeffur, ad ikemmel. Donc, dans les circonstances akini atmosphériques, neɣ amek ara d-nini, n lweqt akini ugeffur, i tettheggi timlilit-ines terbaɛt n la JSK akked d Sṭif ara d-yilin, akken teẓram, ass n 31 mayu akini ara d-tili temlilit akini. D acu ara d-nini kan, bien sûr, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, qqaren belli imḍebbren n la JSK ladɣa le staff technique-ines kukran surtout ɣef les blessures, imi llan, bdan qewwen, mačči yiwen. Yella Suyad, Ben Zayed, Neccaṭ, Uqasi suspendu, Gnina netta yesɛa yiwen n uɣbel familial, di, amek i s-qqaren, dinna ɣur-s, di tmurt, donc, di Wehran, normalement. Donc, voilà. Ayen ataki yiwet akka, il m'a perturbé akkit lḥala uqeddem l'émission akini, surfut-iyi. Ad iniɣ kan, diɣenni ass-akini yeffeɣ-d, bla ma nɛeṭṭel, yiwet la page tewwi-d les statistiques i yellan gar temliliyin i d-yellan gar Sṭif, deg wasmi d-temlil la JSK akked Sṭif, yiwet la page umi qqaren JSK Kabylie, El Jayc El Asfar, akka i s-qqaren. Tewwi-d, tenna-d belli, ur ẓriɣ ara, ur vérifiɣ ara les statistiques akini, mais ad yili yella wayakini. Tenna-d belli 99 les matchs i d-mlalent la JSK akked Sṭif. JSK terbeḥ 39, Sṭif terbeḥ 29, xedment wway gar-asent 31 les matchs nuls. Voilà. Donc, u tenna-d diɣenni, la JSK tewwi-d 129 deg iswiyen, i 99 temliliyin akini, u Sṭif tewwi-d 95 deg iswiyen, les buts. Tenna-d diɣenni les statistiques akini, qqarent-d belli la JSK terbeḥ s iberdan aller-retour, daki akked dihna di Sṭif, lweqt ideg Sṭif terbeḥ yiwen ubrid aller-retour. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK ad tkemmel, ad terbeḥ les statistiques-agi, u ad d-tawi surtout les points imi i ten-tuḥwaǧ ɣer zdat. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit-akini i tettheggi terbaɛt la JSK. Buzidi ad yili, akka wen-nniɣ, iqelleq-it surtout le risque de blessure supplémentaire ar wid yellan déjà blessés. Akka wen-id-nniɣ ismawen-nsen, donc Buxencuc, Suyad, Ben Zayed, Neccaṭ, Uqasi c'est un suspendu, Gnina, netta, c'est un problème personnel i t-yewwin iɣab i les entraînements. Donc, yezmer lḥal ad iɣib ula di temlilit i d-itteddun dihina di Sṭif, imi ur ihegga ara iman-is bac ad d-yekk. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ akka dans l'immédiat, ur d-yeffiɣ ara kra ass-akini de spécial di terbaɛt la JSK. Voilà. Ila kan, surfet-iyi, llan des messages i ɣ-d-xeddmen dakini, amek i s-qqaren, YouTube, tiswiɛin ttcommuniquin-d yid-neɣ. Donc, ula d nutni rnan-d lhemm-nsen. Voilà, tanemmirt-ik a Meṣṭafa i d-yewwin awal dihina ɣef Karim Tizwayer, ad t-irḥem Rebbi. Donc, voilà, d acu nniḍen ara d-nernu kan, ad d-nawi tamezwarut ɣef le renforcement du staff médical, justement pour éviter ayen akini, les blessures akini n les joueurs. Dɣa trekruti-d la JSK yiwen le médecin, un médecin qui va renforcer tarbaɛt la JSK, bien sûr, d wakini, d Mass neɣ Docteur Ɛmer Miḥadan, Miḥadan, laṣel-is Iɛeẓẓugen. C'est un spécialiste en médecine du sport, yesɛa 65 iseggasen di leɛmer-is. Yekka-d déjà le staff médical n la JSK deg useggas n 88 armi d 91, lweqt-nni imi qqaren la JET, Jumbo Jet, akka i s-qqaren, i s-ssawalen. Donc, atan yuɣal-d mbeɛd imi yexdem un riche parcours i l'équipe nationale, i les équipes nationales, u diɣenni yerza même ar le Golfe, anda yeqdec s rbuyaɛ dinna. Voilà, donc d netta ara irenforcin le staff, yella déjà docteur Ɛetman. Akken teẓram, niqal zik, deg useggas-nni, l'ancienne direction n Crif Mellal, yella docteur Ǧaǧwa, d netta i ibedden ɣer temsal-akini, temsal la santé des joueurs. Umbeɛd, docteur Ǧaǧwa iban-d belli yejbed iman-is umbeɛd, yesɛa lecɣal-is nniḍen. Voilà. Donc, ad s-nini, bien sûr, ad t-iwefeq Rebbi ula d netta, docteur Ɛmer Miḥadan, i d-ikecmen akka, ad d-yekki, i d-recruter la JSK bac ad d-yekki di le staff médical. Voilà. Azekka, tarbaɛt n la réserve ad turar, azekka ad turar ɣef 4 tmeddit deg unnar n 8 may 1945 di Sṭif. Rabaḥ Ben Ṣafi ara yerzun ar dinna akked terbaɛt-is. Wwḍen déjà, wwḍen ɣer wemkan bac ad uraren timlilit-nsen. Ma d-nuɣal kan ɣer la 24e journée, la FAF neɣ la commission d'arbitrage tɛeyyen-d imfaragen Sulṭani, donc les arbitres Sulṭani, Crif Zaɛtri, Ben Tarzi akked Batouch, d wikini i d les arbitres i d-ɛeyyen i temlilit-akini ara d-yilin gar la JSK akked Sṭif. Ad smektiɣ kan la 24e journée, ad tebdu Lmuludya d Xencla ass n 30 mayu, donc Nettat ad turar ass n, donc, ass n 30 mayu. D acu i d 30 mayu? Surfet-iyi, ḥemmleɣ ad d-vérifier, ur d-serriḥeɣ ara kan akka. Winat, donc, le 30, le 30, le 30, d acu-t? C'est un mardi. Et voilà, c'est un mardi, donc ad turar Lmuludya n Lezzayer akked Xencla. Umbeɛd timliliyin nniḍen akken ma llant, Larebɛa akked Cclef, Magra akked CRB, Paradou akked Lbeyyeḍ, Biskra d CSC, Sṭif d JSK, Lmuludya Wehran akked Ccelɣum Lɛid, tikini ad urarent ass n Larebɛa, donc 31 mayu. Ma d timlilit la JS Saoura akked l'USMA, tina tettwawexxer, xaṭer akken teẓram l'USMA nettat tesɛa la Coupe de la CAF ad turar normalement ass n tlata, ass n 3 juin akini zdat-neɣ. Ad nuɣal ɣur-s akka ciṭuḥ, donc voilà. D acu nniḍen ara d-nini? Ad d-nini kan Sṭif ad teɛer cwiya i terbaɛt n la JSK, imi deg unnar-is, ad t-id-ɛiwdeɣ, ad t-id-iniɣ, deg unnar-is trebbeḥ timliliyin deg unnar-is. Les dernières journées i turar deg unnar-is, terbeḥ akk timliliyin-ines. Terbeḥ contre l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ contre Cclef, yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ contre Magra, sin yiswiyen ɣer ulac, u terbeḥ contre Biskra, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc, la JSK, ilaq ad turar s leḥder, vraiment, s leḥder. U Sṭif attan deg umkan wis rebɛa. Donc, tesɛa 35 n tneqqiḍin, terbeḥ 35 n tneqqiḍin, terbeḥ 10 temliliyin deg mi tebda tilɣuɣa, texdem xemsa les matchs nuls, u tmanya temliliyin i texṣer. L'attaque-ines tewwi-d 29 n tneqqiḍin, la défense sejlen-as 24 n yiswiyen, i bɣiɣ ad d-iniɣ, 29 n yiswiyen i d-tewwi l'attaque-ines, wwin-as-id 24 n yiswiyen. Donc, d takini i d Sṭif. Mbeɛd timlilit-agi n Sṭif, akken teẓram, la JSK ad d-terzu ar dakini Lmuludya n Lezzayer. Ad nuɣal ɣer l'USMA, l'USMA i d-irebḥen timlilit-ines n rrḥil neɣ phase aller, neɣ le match aller, terbeḥ-d di la Tanzanie, donc zdat les Young Africans di Dar Salam, sin yiswiyen ɣer yiwen. Meḥyus yewwi-d Ayman, Iman, neɣ Ayman, Ayman Meḥyus yewwi-d iswi amezwaru di dqiqa tis 32. Umbeɛd, Fiston Mayele yégaliser di dqiqa tis 82. Umbeɛd Islam Merili yerna-d iswi i l'USMA, isi akkagi tura l'USMA terbeḥ-d à l'extérieur, sin yiswiyen ɣer yiwen, am wakken tetteddu ad tawi la Coupe de la CAF, imi la phase retour ad d-tili ass n 3 juin deg unnar n 5 juillet, bla ccek ad yeččar unnar akini, ma d innar urar mu beddlen ara la dernière minute, rḥeddin urar nniḍen, akken teẓram nekkni la programmation à la dernière minute ad ibeddel kra. Ad nernu kan ad d-nini la CAF doté win ara yawin la coupe, la coupe de la CAF, win ara yawin la coupe akini ad yerbeḥ 2 imelyan n dollars, 2 imelyan n dollars, ḥesbut-as acḥal i d 2 imelyan n dollars, à raison de 137 dinars pour 1 dollar. Xedmut leḥsabat. Déjà 2 millions de dollars en dollars déjà, d imelyan imeqqranen. Donc, ad texdem une bonne affaire l'USMA, u ad tfinansi am nettat am Serport, ad ḍeggren akkit deg idrimen, s yiwet une consécration, ad d-terr idrimen d imeqqranen. Ad d-smektiɣ kan belli la Ligue des Champions nettat, elle est dotée, win ay yawin, win ay irebḥen la Ligue des Champions, le titre, donc, 4 imelyan n dollars, c'est le double la CAF, hein, double la coupe de la CAF. U le finaliste kan ad yawi 2 millions de dollars. Akka am la JSK, akken teẓram, tewweḍ donc les quarts de finale, ad terbeḥ waḥed 900 000 dollars. Presque 1 million de dollars. C'est une bonne somme. C'est l'équivalent de 12 melyun u 310, 12 milliards u 310 melyun n centimes ara d-terbeḥ la JSK i la participation akini n la CAF, amer tuẓar kra ar zdat ar la demi-finale, tigi ad d-tawi en demi-finale 1 200 000 dollars. 1 200 000 dollars. Finaliste, c'est 2 millions de dollars. Voilà. C'est bien de savoir, u mazal tetteddu-d la Super Ligue africaine, tirebbuyaɛ ara d-yekken deg-s ad rebḥent idrimen imeqqranen. Xedmen la CAF akka d les sponsors-ines pour développer le sport africain, ad bnun des infrastructures, et cetera, et cetera. Voilà. Ad nuɣal ɣer la Coupe d'Algérie. Iḍelli terbeḥ CRB, donc tqualifié ɣer zdat n Magra s yiwen yiswi ɣer ulac. Donc ad turar nettat akked Cclef la finale la Coupe d'Algérie. Mazal ur iban ara anda ara uraren neɣ la date i ara uraren la coupe akini, mazal ur d-teffiɣ ara, d'après mes sources. Llan wid iheddren imahat, qqaren imahat ad urarent dakini deg unnar akini n Tizi Uzzu bac ad t-inauguren à l'occasion. Nfak kan deg wayen yeɛnan le sport, le football surtout, le MOB Béjaïa i irebḥen ass-akini tarbaɛt n Rrɣaya, d ayen i tt-yeǧǧan tṣub iman-is, donc, di l'interrégion. Tṣub iman-is, tigi tṣub d akessar, imi tessaweḍ tesɛa 36 tnuqiḍin, donc tṣubi, ur tɣelli ara le MOB ɣer la régionale. Donc, le but yewwi-t-id Ṭalbi di dqiqa tis 18. Voilà. D wagi kan i d-ḥawceɣ deg wayen yeɛnan le football, le reste, balak kan ad d-fkeɣ une bonne nouvelle i yimezdaɣ i d-izgan deg Ayt Cafeɛ, neɣ di Zekri, Aqerru akked Ayt Cafeɛ. Imi yeffeɣ-d lexbar ass-agi, yewwi-t-id radio n Tizi Uzzu di la page Facebook-ines i twala belli asenfar-nni usɛeddi n utyu, yiwen tuyau n lgaz, la conduite principale-nni n lgaz, ara bloquint les opposants gar Friḥa arma d Sidi Ɛyad di lwilaya n Bgayet. Donc, atan asenfar-nni ad ɛiwden, ad iɛiwed ad t-sselḥun. Yebloki waḥed 3 iseggasen ayakini ɛla ǧal les oppositions. Donc, atwiyu yakini ara, neɣ aqadus akini n lgaz, gaz naturel, gaz de ville, akken s-neqqar nekni, en général. Donc, ad itraversi aṭas les communes, Iɛeẓẓugen, Aɣrib, Aqerru, Aẓeffun, Ayt Cafeɛ akked Zekri, ɣef teɣzi n 51 kilomètres. Donc, tiɣiwanin n Zekri, Aqerru akked Ayt Cafeɛ, ad ten-yaweḍ lgaz, ma yebɣa Rebbi, sya ad ifak le projet-agi. Normalement, ur ttɛeṭṭilen ara deg usenfar-akini, les sociétés ixeddmen ayakini, ils sont vraiment qualifiés, nwala-ten amek i xedmen lgaz dakini, di tmurt, xedmen, bon, un bon travail, ssawḍen lgaz, sɛeddan-t deg imekwan i yuɛren, iɛedda le gaz. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Bien sûr, ma yella-d kra azekka ad d-nuɣal, ad d-nawi fell-as. Voilà, d aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini. Surfet-iyi mi bdiɣ l'émission cwiya. Yerwi-yi winna akini, d acu i d-ikecmen ar taɣect-iw. Mbeɛd ttusuɣ, akka, ça arrive, c'est les aléas du direct i ixeddmen akkagi. Voilà, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.